الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على خير خلقه أفضل المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، يا خير المسؤولين ويا خير المطيعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Šukrija, to jest zahvala perela e Devlese najbarese kova i tano Rab, Rab sa e svetonengro. Šukrija ko prvo than e Allahese perela so ćerđa amen, so dinđa amen te bijanđova, te bajrova koro lesi najšukar vera, koja samo oj lela pe, koja samo oj primini pe ko Allah subhanahu ve teala, a odija tani amari vera Islam. Kuri hem kokri o Allah subhanahu ve teala vaćeri ko Kurani Kerim, phenela: إن الدين عند الله الإسلام, phenela, zaista čače, jekh pravo vera koja lela pe koro mande tani samo Islam. Šukrija e Allahese najbarese hem so počastija amen e palune pejgambereja Muhammede sallallahu alejhi ve sellem. Ova tano hatemen nebi, pečati sa e pejgamberengro. Kova ine učitelj akala phuvjakro. Šukrija e Allahese najbarese hem so cidija amen tari tomnina, so cidija amen tari i perda, so dija amen te dikha o nur. Jer bizo Allahesiri uputa amen ine kova našalde. O Allah subhanahu ve teala tano odova kas bičhali ko pravo drumo, o sako manuš tano bičhaldo, to jest uputimo, a kas mekhela te džal banga brazda, bange drumo, o sako manuš tano našaldo, o sako manuš tano ki zabluda. Neka tano rahmet hem o spas upro amaro pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neka tano rahmet hem o spas hem upro lese ćherutne, upro lese amala, upro generacije koja ine palo lese amala. Neka tano rahmet hem o spas hem upro sa okola manuša kola ligarena ano sa čačipano drumo dži o kijamesko dive, neka tano rahmet hem o spas hem upro amende kola jam akate. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ko avdisutno dive, 5 oktobar, 2025 berš, ja pak 25. dive Muharrem, 1440. berš pali hidžra, amari tema, to jest amari hutba, ka ovel, ka vaćera kotar blud, kotar zinaluko. O islam na mekhela, to jest o islam zabraninđa tano o blud. O islam amenđe mothovđa hem o štete, to jest o posledice olestar okova kova ćerela odova. Kogod ćerela odova, valjani te džanel, valjani te džanel sar anela ano po ćher bare problemija. Sar ano dova ćher phađola i porodica. Sar širini ano dova ćher razna, razna nabormipa. Sar rušini o šukaripa pe ćherestro, jekhe lafeja šaj te phena sar ano dova ćher khuvela jekh bari, bari poplava. O Kurani, to jest o Allah subhanehu ve teala ano Kurani Kerim, na mekhela te zabraninđa te avetine tut te ćere blud. Ako odova podrazumini pe, na smenija te dikhe žudno dajekha džuvlja, ja pak te dolela. O Kurani na mekhela sa okova so anela dži ote te avel te ćerel pe zinaluko. Baripa hem opasnost akale grohostro dikhela pe ani šerijasko kazna, koja dindi okolenđe kola ćerena odova. A odija kazna tani te bičhuini pe jekh manuš kova ćerela odova hem te paldel pe, to jest te cidel pe ando odova gav kuri živini. Akava odnosini pe okole manušenđe kola nane ženime, kola tane bećarija, hem okola džuvlja kola nane dinde. A i šerijatsko kazna okolenđe kola ženime a ćerena akava, olenđe tani kazna te gadžinen pe, to jest te frden pe bara ano lende, hem te mudaren pe, sa dok na mudarena pe. Odola, odija tani kazna okolengri kova ženimo. Allah subhanehu ve teala ko Kurani Kerim vaćeri, phenela: Bismillahirrahmanirrahim. Ve la takrabu zina, innehu kane fahišeten ve sae sebila. Sadakallahul azim. Hem so podur, so podur ando blud, jer tano odova ladžajpa, sar tano odova but, but lošno drumo. El Isra, 32. ajeti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vaćeri ko jekh hadisi, kova ligari Ebu Davud, vaćeri, phenela: Dikhiba, dikhiba ano dajekh džuvli tano blud. A blud tano hem ti čhib so vaćeri. Blud tano hem to vas so dolela. Blud e prengro tano phiriba. Blud tano hem o kana so šunena. I duša mangela hem žudnoni, a o polno organi odova mangela, ja pak negerini, ja pak na mangela. Hikaja, ka vaćera kotar akija tema. Vaćeri pe da ani Egipat dživđaćerđa jekh manuš kova hine muezini ko dova gav. Kova na mekha ni jekh ezani. Na mekha ni jekh ezani, ko svako namazi dživđaćerđa, em ko i džamija, znači ni jekh namazi na mekha. Kotar olesro ibadeti, kobor ov hine darandulo ando Allah subhanehu ve teala, kozom hine pobožno, dičhola pe kao da ikljola ando lesro teni, ikljola nur. Ali jekh dive, vaćeri pe, palo običaj, ov uklja ko munari, sar bi džilapćeri o ezani. A talo munari hine jekh kršćansko ćher, ov dikhela ano dova kršćansko ćher, em dikhela e gazdastre čhaja, koja hine but šuži, em kotar jekh to ov zaljubisalo ano late. Na džićerđa ni ezani te bitini, nego tano ov već odma hulislo, em khuđa ano dova ćher. Dikhela le ki džuvli, em pučela ole so mangela. A ov vaćeri so ov mangela ola. Vaćeri sar ov zaljubisalo ano late, keda dikhela la sar oj lela lesri godi, em sar astarđa, to jest oj zarobinđa olesro kalbi. A akaja džuvli keda šunja adava, phenela olese, phenela: Adova nisar, nisar našti, ko jekh tano odova greho. A ko dujto, me tut nikako našti te lav, jer tu hijan muslimani, a me hijum kršćanka, phenela, mo dad sigurno tuće na ka del. Pa so ka ćerel akava manuš, ka irinel laće te vaćeri, phenela: Me rešinđum te lav tu, em rešinđum te lav ti vera, to jeste primini o kršćanstvo. So odova hem ulo ta. Ov lela i vera, odova dive ked lela la, odova dive ili desisalo da ov valjani te ukel nešto ko krov e čhereso te namestini. Uklindo ko krov, phralalen, ov pelo tele, em ačhilo ko than, mulo tano. Te ađahar ni adala džuvlja na lela, a našalđa i vera. A našalđa i vera. Ka mothava pana jekh hikaja ando blud, te dikha kobor tano o blud. Kobor lošnipa anela, sar nekas o blud koštini hem o šero. Sar nekas o blud koštini hem o šero. Hine jekh manuš, vaćeri pe, terno manuš, kova džala, dželo te školini pe, te studirini. Hari podur ando ko gav. A pa keda hine, keda avela hine o vikend, ov normalno avela pe čhere. Hine li ženimo. Ađahar jekh drumo, keda alo čhere jekh vikend, phenela, ov kotar pendžera dikhela, dikhela pe romnja avere manušea, sar ćerela zinaluko, sar ćerela blud. Dikhela odova, našti te osvestini pe keda dikhlja ov odova, hem vaćeri da samo ani godi olese alo lafi te vaćeri: Hasbijallahu ve ni'mel vekil. Hasbijallahu ve ni'mel vekil. Dosta manđe samo o Devel. Dosta manđe samo o Devel, o najbaro. Akava bludničari isto keda dikhlja ole, ov ikljola avri, ikljola avri, džala pese, ali keda iklislo ov, ov lela tasa, asala i karaserdalisko asaba te phena, odolea sigurno peste mislinđa, aha, hem dikhela plano mande, dikhea li me so ćerđum te romnja, so ćerđum te romnja, hem odova ano to ćher. A tu ništa na ćereja. Vaćeri akava studenti, phenela, manđe, phenela, dobor ništa na pharo na pelo ko dova, kozom olestro asaba, kova sa stalno, kova karaserdalisko asaba, kova našti, phenela, te bistrava dova asaba olestro, celo mo dživdipa. Allahu ekber. Kuri ov mislinđa, kuri ov mislinđa odolea, dikhea li me so ćerđum te romnja ano to ćher, dikhea li me sar ponižinđum tut. Khuđum me andre, vaćeri akava o studenti, hem vaćerava me romnjaće: Romnije, dži avdive jale mikli, kotar avdive na ijan, pakuin te šeja, hem džaće. Oj lela te rovel, hem pođinđa te džal pese, a ked pođinđa te džal pese, vaćeri, phenela: Me roma, hem ađahar tut nisar, nisar na zaslužinđum. A o studenti ka vaćeri: Me molinava, phenela, Allahe, pokajin tut Allahese, šaj ov, o Allah, ka oprostini tuće, ka del tut okova so zaslužinđan, me na dava tut arman, hem amen našti te dživđaćera pobuter barabar odolese džaće. Hem džele pese, odvisale tane. Pala akava, ov o studenti, ov završini, bitinđa pi škola, bitinđa fakulteti, magistririnđa tano, ženisalo, hine le pe čhave. Hem ćerđa buti andija di sar kadija, to jest ćerđa buti sar sudija. Vaćeri o kadija, to jest o sudija, vaćeri, phenela: Sar jekh dive ki buti, alo manđe, phenela, ikljola, dobinđum jekh baro slučaj te ćera. Pošto, phenela, amen dživđaćera ani islamsko phuv, alo jekh pharo slučaj, kuri valjani te sudini pe jekhe manušese, te mudari pe, tumlaj pe. Keda anđe ma e manuše, phenela, ki sudnica, ked khuđe andre, me, phenela, pendžarđum, odma odole manuše pendžarđum le koj odova. A ov man, phenela, ov man na pendžarđa. Pa pučava me ole bre šukar be manušeja, sose ćerđan, sose ćerđan, keda tane ti kazna asavki, so ćerđan, savori greho tu ćerđan. Pa asavki kazna tu leljan, to jest asavki kazna dobinđan, osudimo injan te mudaren tut, te umlaven tut. A akava vaćeri, phenela: Astarđum, phenela, me romnja ano mo ćher, sar ćerela zinaluko, phenela, averea. Pa me keda dikhljum odova, me odma mudarđum odole manuše. Pa vaćeri lese o sudija, akana olese phenela: Pa sose na injan le, phenela, zeralo? Sose na injan le zeralo, sose na mudarđan te romnja? Jer oj tani odija koja čhiđa ole odova te ćerel, koja vičinđa ole te ćerel zinaluko, oj ole, ov ola nasilinđa la. Sose ola na mudarđan? Pa vaćeri akava, phenela: Ali me, phenela, ano odija dakika ništa na alo ma ki godi, osim te mudarav ole. Ili ađahar, phenela, mudarđum le. E, vaćeri lese akana akava o sudija, phenela: Pa sose keda dikhljan sa odova na vaćerđan te phene: Hasbi Allahu ve ni'mel vekil. Hasbi Allahu ve ni'mel vekil. A akava, keda šunđa odova, phenela: Allaha mi, phenela, ma akala lafija but pendžarde. Me kava da šunđum le negde akala lafija. Po, phenela, tačno tu šunđan ola lafija. Odola lafija šunđan le mandra, keda ćerđan zinaluko me romnja. Mandra šunđan odola. E, onda akava ka vaćeri, phenela: Ja, molinava tut, molinava tut, phenela, ja Allahe, dikh, phenela, te šaj te spasine ma kotar akava, te kurtarine ma ando umlajba. A akava vaćeri o kadija, phenela: Tut našti spasini niko više. Tut šaj te spasini samo i familija okole so mudarđan. On tuće, ako prostinena, phenela, tut šaj te ove spasimo. Dikh, phenela, sar o Allah irani. Pa vaćeri isto ove kadijase, ko kraja, phenela, ja kadija, phenela, roda te ćere ma halali. Halali te ćerel so ov olese romnjase hine. A o kadija olese vaćeri, phenela, he, he, vaćeri o kadija. Me tuće, phenela, he, but, but angleder ćerđum halaloko. Em okova to krasrdelisko asba, phenela, kova, keda ikislen te džaće so asalan, kova nikada, nikada, phenela, me našti te bistrav više dova. Me tuće ćerđum, phenela, sa halali dova. Pa phralalen, phenjalen, ko sa akava so šunđam, našen, našen ando blud, to jest našen ando zinaloko, roden ando Allah subhanahu ve teala okova kova ćerđa odova. Roden kotar Allah subhanahu ve teala oprost. Šaj te zaključina kotar akava so šunđam, pana hem aver di so šunđam averendra, a em so vaćeri amenđe amaro Rab ko Kurani Kerim, uri phenela so podur, so podur kotar blud. Jer jekh manuš, ako mangela te ovel černo, to jest, a jekh manuš ako mangela te ovel pošteno, em o Allah subhanahu ve teala ka del da celo lesi familija ovena černa em poštena. Ka ovel olesi romni, ka ovel olese čhave, ka ovel olese čhaja, sa i familija. A ako da jekh pak pođini akale šejtanesre drumeja, ako da jekh pođini akale šejtanesre drumo, lošnone drumoja, neka džanel sar sa hem olese ka ovel iramo. Sar sa hem olese ka ovel iramo, ka ovel iramo te platini po dugo. Mora odova te ovel, mora, mora te platini po dugo. Ako da jekh, i primer te la, ako da jekh lela da jekhestar da jekh pare, pozajmini da jekh dugo, nali odova, odova i tano borči, hem odova mora te irini. Hem ađahar tane phralalen, phenjalen, hem o blud tano odova. O blud šaj te phena da tano jekh vrsta uzajamloko. Uzajamloko. Manuš kova ćerela blud, to jest zina, ov mora te irani odova. A sar ka irani odova? Ka irani ađahar so odova ka iranen olesri familija, ka irani olesi romni, o čhave, o phenja, em pana. Bešela ko hadisi amare pejgamberesre Muhammedesro sallallahu alejhi ve sellem, ali gare Ebu Hurejre radijallahu anhu, sar vaćerđa: oven čedna, to jest oven poštena, oven poštena prema o avera romnja, ma dikhen olen, pa hem tumare romnja ka oven čedna, to jest ka oven poštena. Ko imami Šafija, Ano stihija beležini pe kuri phenela: Oven čedna, pa hem tumare romnja ka oven čedna, to jest poštena, kotar okova soj harami, hem ciden tumen kotar sa okova soj lošno, so na dolikuini jekhe muslimanese. Čače tano o zinaluko borči, ako lea le, ako uzajminea le, te džane sar odova borči mora dajekh te irani. Odova borči mora dajekh te irani, ando te čerutne, ando te čerutne, andi ti familija. Okova kova ćerela blud, te džanel sar tano odova borči čače. Odova i tano borči čače. Te džanel sar hem koro leste odova ka ovel, pa makar vaćeri pe ka ovel hem olesre duvarea. Akava vaćeri ano pe stihija o imami Šafija, so značini, okova kova ćerela blud, zina, neka džanel sar ka osetini pe olese, ka avel dajekh, ka avel dajekh, kova hem olesro čast ka phagel, ano olesri familija, ano olesro čher, maškar olesre čhaja, maškar olesre unukija, sa jekhe lafeja, odova mora, mora, mora te irani pe. Ko kraja, ka molinaja Allahe, kova i tano Rab sa e svetonengro, te arakha amen kotar akava. Ka molinaja Allahe najbare te arakha amen ando iskušenje kola avena, te ćerel o islam spasimo, to jest te spasini o islam hem sa e muslimanen, te pomožini pi vera ko svako than, te barabini sa e muslimanen, te na ova odvime sar akala partiska, sar o političke partije. Amin, ja Rabbel alemin. Amin, ja Rabbel alemin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim.